Эфирде республикалык радиодынъ ногай боьлиги. Куьн яхшы болсын, баалы йолдаслар. Заман соьле 13 саьат 10 такыйка. Баслаймыз «Акыл яста тувыл, а баста» деп аталган радио беруьвимизди. Баалы йолдаслар, соьле тынъланъыз Келдихан Кумратовадынъ «Тувган элим» деген ятлавын. Куслар теким кыдырмага суьемен. Элим уьйкен авылларга, тавларга, аьр калага есиндей киремен. Ялгыз оьзим мен келгендей оларга. Элимдеги ерлер баьа яныма, яркырайсынъ ярык юлдыз астында. Эм коьп ерлер эске кирип калганга, заман келсе, айланады ятлавга. Тек авылым, тувган ерим, оьктемсинъ, ярасыксынъ, дуныя теким уьйкенсинъ. Калай сага талпынаман эректен, кайдай аьлге тувган ерим еткенсинъ. Куслар теким кыдырмага суьемен, элим уьйкен авылларга, тавларга, аьр калага есиндей киремен, ялгыз оьзим мен келгендей оларга. Баалы йолдаслар, соьле тынъланъыз Суюн Капаевтинъ бир-эки ятлавларын. Яшавынъ болса туьп-туьз ав, баладан алып бел буьгип, тынышты бир де билмедим, тынышлык деген сол дедим. Кеше де, куьн де каьр этип, басымга кийген боьрк дедим. Эрдей болса оьз эрким, эне сонда коьрк дедим. Тынышсыз деди биревлер, тап мен бузгандай тынларын, туьсингим меним келмеди олардынъ эткен ымларын. Тынышты бир де билмедим. Бирев йыласа, кыйналдым. Биревдинъ кувнак тойына биринши болып мен бардым. Тынышты бир де билмедим. Келиспедим мен арам ман, онъды сол деп, солды онъ деп, акты япкан кап-кара ман. Тынышты бир де билмедим. Мен куьрестим яманлык пан, яхшы деген яйнап келип, оьмир турсын аманлык пан. Тынышты бир де билмедим. Йылларым кетти, не этейим, тек бир тилегим бактыдан, суьйтип дуныядан кетейим. Кайдан коьрдим мен сени, кайдан суьйдим мен сени, шырайынънан мен оьтти мутып сени болмайды. Коьзлеринъе карасам, сав дуныяды мутаман, эринлерим йыбырдап, суьемен деп айтаман. Шешекейлер коьк аспаннан тоьзелсинлер алдынъа. Молдасымды сагынаман, карасанъ да баскалар. Мутайын деп карайман, излеп даьри таппайман. Касымда болсанъ да, сенинъ бир де коьзлесе алмайман. Кешелер мен олтырып, сени ойлап тураман. Бездиргенмен, билемен, аьлшинъ-гуьлшинъ соьзим мен. Шешекейлер оратылсын мендей болып алдынъа. Насыбынъ болсын янып, баска яспан болсанъ да. Шешекейлер коьк аспаннан тоьзелсинлер алдынъа. Молдасымды сагынаман. билесинъ. Бар ма, йок па, билмейсинъ, сен мени анъламайсынъ. Яшавды бир тынмаш деп, ыржанълайсынъ, куьлейсинъ. Шешекейлер коьк аспаннан тоьселсинлер алдынъа. Ол насипти сагынаман, карасанъ да баскага. Шешекейлер оратылсын мендей болып бактынъа. Насибинъ болсын, яным, баска яспан косканда. Шешекейлер коьк аспаннан тоьселсинлер алдынъа. Ол насипти сагынаман, карасанъ да баскага. Бала шагым. Авыр эди бала шагым, орам бойлап ойнамадым, яслык шактынъ завкын суьрип, баскалардай тоймадым. Кан туьтеген кавга келип, кайгы басты бизим элди, мен белсинип белди бувдым, балалыкты кери кувдым. Енълеримди шалып турдым, танъннан турып сабан суьрдим, бала болып кампет коьрмей, ярты атыкты боьлип едим. Авыр демей, енъил демей, нелер коьрдим, не коьрмедим, не болса да, не коьрсем де, мен яшавдан туьнъилмедим. Туьнъилмедим, мен шыныктым, елге тоьздим, куьнге куьйдим, шалгы таптап пишен шалдым, тавдай этип йиклер уьйдим. Балалыгым озды солай, баска яслык мен билмеймен, осал озды яслыгым деп, эш бир заман оькинмеймен. Баалы йолдаслар, соьле бизим микрофонымыздынъ алдында белгили шаир, язувшы Солтахан Аджиков. Ол соьле сизге, баалы йолдаслар, бир-эки ятлавларын окып эситтирсин. Узак йолда болып сени изледим. Яркын юзли насип, сен кайдасынъ? Сени излеп кездим еннет ерлерди. Неге меннен, насип, сен кашасынъ? Узак йолда оьскен юрттарынъ куьнде, елде мени сен табарсынъ. Куьннинъ нурын, язлык елдинъ йылувын кувып излеп, етип-ав карашы. Шагырга амыра, эриншек кылык. Шоьлде биз, ногайлар, селеке болдык. Шынты ногай бол да, кеспинъе бол сак. Ыргагынъды ал да, отарды сен бак. Заманды яманлап шашырав аькиз, кыралда кыйынлык халкларга тегиз. Керуьв ерди кой да, шоьлинъе сен кайт. Ыргагынъды ал да, отарды сен бак. Боьригоьз шешек буьрленген язлык шагында кызларды састырды шоьлимнинъ буйраты. Суьйгеним меним буйраттынъ аргы ягында. Сагынув сазлардан юрегим кайгырды. Акылым сасып, мыяйлан болып кезиндим. Сырларым адырлы, ойларым буйратлы. Суьйгеним кетип, сувыды шатлы сезимим. Насипти акашты керуьвдинъ йоллары. Камбаклар мунълы тыгырган куьздинъ шагында юрегим босанды, шыдамым уьзилди. Суьйимим меним буйраттынъ аргы ягында. Оькиниш куьйлерден коьнъилим суьзилди. Питне коьп сизде, калемдес ювыклар, меннен берк шайырлар, куйыга атылар. Ах, кимге авара сувыган каным, ох, кимге аявлы Йоьнкиген яным, шоьлге мен кайтып, питнеден кутылсам, келем де безип, куйыга атылсам, ах, кимге алара сувыган каным, ох, кимге аявлы йоьнкиген яным? Мен коьремен, туьсинемен, шыдайман, сендейлерди суьймеге ярамайды. Мытайым деп кар шегип те кайман. Айхай, дуныя, сени мытып болмайды. Авырыйды шаншып меним юрегим, ол усайды шапаланган ярага. Карайман да алдынгыдай тувылсыз, коьз ярыгым куьн туьскенде арага. Тыныш эди турган болсам танымай, оьзинъ келдинъ, неге мени излединъ? Термилтпеге тек артынънан карадым. Не зат уьшин юрегимди бийлединъ? Акырыннан ярасын яныма, соьзлеринънен синъгенсинъ юрегиме. Айырылып мен эсабым таппайман, тамырласып туьскенсинъ юрегиме. Сав дуныяда ялгыз сени суьйгенмен, тек сен мени терисиннен анъладынъ. Сен тасласанъ, сенсиз коьрген куьнимди, не этермен, не коьрки бар дуныяда? Не этермен, не коьрки бар дуныяда? Казалиев Али Апасович онлаган йыллар Уьйкен Халк авылынынъ ерли мектебинде окытувшы болып аьрекетлеген, яткан ери юмсак болсын. Ол окувшыларга куры билим берип калмай, балалардынъ ден савлыкларына, кызыксынувларына уьйкен эс берип турган, аьр бир сабийдинъ юрегине керекли ашкышты тавып та билген. Аьлбетте, онынъ куьши, карувы, берген билими босына кетпеген. Буьгуьнги куьнде Али Апасовичтинъ колында окыган яс явкадынъ коьбиси куры бизим уьйкен Россия кыралдынъ ишинде тувыл, а баска тыс кыраллардынъ туьрли муьйислеринде ислеп, оьз емислерин бередилер. Аьлбетте, сонадай коьринислер бириншилей онынъ аьвлетлерине, кардаш кавымына уьйкен муьйис, оьктемлик болады. Айтып озаяк, Али Апасович Казалиев окытувшы, директордынъ орынбасары болып школада 55 йыл аьрекетлеп келген. Тийисли тыншаювга шыккан вакытында да онынъ яшавы бек кызыклы болып озган. Айтпага, оьзининъ кишкей болмаган азбарында Али Казалиев акыр туьрли емислер, ясылшалар, коьздинъ явын алатаган ярасыклы шешекейлер оьстирмеге де уьлгирген. Халкты сукландырган, сейирсиндирген онынъ азбарда бир уьйкен тереги де болган. Онынъ сейирсинуьви теректинъ онъ ягынынъ бутаклары кып-кызыл алмадынъ онъгысын берген, сол ягынынъ бутаклары сап-сары кертпе емислерин берген. Аьжейип тувыл. Оны белгили бавшы, аьлим Мичуриннинъ уьлгиси мен эткенмен деп оьзи хабарлайтаган эди. Али Апасович Казалиевтинъ ярык келбети, баьримизге де йылувлык берип караган карасы дайым юреклеримизде сакланаяк. Онынъ артында калган кардаш кавымына, жиенлерине, боьтен де берекетли азбардынъ от ягасынынъ йылувлыгын саклавшысы болып аьрекетлеп келеятырган марка кызы Елизаветага уьйкен муьсиревлик, берк ден савлык, тавысылмас аьел насибин йораймыз. Бир неше йыллар артта ол бизге капелистен яшавдан тайган оьзининъ кардашынынъ улы Муса Казалиевтинъ ис-аьрекети акында хабар юргисткен эди. А соьле болса, сол хабарымызды яне кайтаралап тынъланъыз. Соны ман, йолдаслар, радиоприёмниклеринъиздинъ янына ювык эм эривли болып олтырынъыз, биз хабарымызды баслаймыз. Казалиевлер авылда басында карт аталар, аналар экев болган, эки кардаш. Меним атам Апас Казалиев, экиншиси Казалиев Салах. Сол эки кардаштан тувганлардан соьле оьсе, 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 37 аьдем болган. Мен бир куьн санаган эдим. Энди мени мен эки кардаштан тувганмыз, Казалиев Муса. Дуныяда айтылган акылы да аьруьв болып, халкка да танъ болып, семьясына да аьруьв болып, суьйтип дуныяда адамларга айттырылып, газда куллык этип баслады. Институт кутылган, кутылса да, институтты таслап, оны газдан алдын да энди газда куллык этти де, ярлы, оьксиз кыскаяклыларга газды бесплатно салдыратаган эди. Бос, акшасыз. Суьйтип, савлай уьйкен халкка, тогайга, ногай авылларга газ салдырды, коьтерди. Энди суьйтип газда куллык эте турганлай, оны Эркин-Юрттынъ халкы тилеп, алдынгы директорлерин областька аькеттилер оны, правительство. Сонда оны, сонда аькеткен заманда Муса кешеси де, куьндизи де демей куллык этип, ерлерин, айдалмаган ерлерди айдап, коьтере, каты да болган, требовать эткен, куллыкты да требовать эткен. Адамлар даже куллык этти, аьели бар, аьелинде уьйкен болган, уже уьйленген, экинши пишеси соьле учительница болып куллык этеди. Уьш кызы бар. Яшавлары бек аьруьв, бек кайратлы келиншегимиз Рая. Рая Казалиева бек кайратлы, бек йигит кыскаяклы. Мусеке оьлгеннен сонъ да уьйине уьй курады. Бир уьйкен зал курап, кызларынынъ тойын этип, суьйтип яшавлары бек аьруьв яшайдылар, тек ишлеринде кардашымыз Муса йок. Со Мусадан баска да, со аьелде Мусадан баска эки кыз боладылар. И бир бебеси Иса бар. Соьле Мусадынъ бебеси Иса Ставропольге коьшкен, аьели мен Ставропольде яшайды. Эки карындасы Северде, киевлерде, балалары бар, аьеллери бар, аьруьв яшайдылар. Со йигит Муса Эркин-Юртка да айтылган, уьйкен халкка да айтылган, со Муса суьйтип оьлип кетти. Аьдемлерге ер уьлестирген заманда Мусады айырдылар да, Мусага да бир кесек аьдемлер Мусага оьзлерининъ ерлерин бердилер кулланмага, аренда. Аренда этип, Муса уялмастай болып куллык этти, адамларга, аьр адамга зерно берип, бирер тоннадан артык зерно беретаган эди. Бийдай, арпа болсын, ким кайсысын суьйсе, соны алатаган болган. Сол кулланган ери уьшин аьдемлер де бек разы болатаган эди. Ол Муса оьлгеннен сонъ, Иса юргисти. Ол куллыкты бебеси Иса юргисти. Ногайлардан танъ, ногайлардан гостеприимный, ногайлардан рыскысын кирген адамга сразу калмык шайын салатаган ногайдай бир халк та йок. Сол ногайлардынъ татымлыгы, ногайлар оьркенлерин, кардаш, кавым, тукым, ети-сегиз кабат алыс калган болса да, оны кардашка санап, кардашлыкларын мытпайдылар. Ногай халкы да куллыкшы халк, но куллык йок. Куллык йоктан себеп кетип баска якларга куллык этедилер. Коьп ногайлар кеттилер Северге. Куллык табылмаганнан сонъ Северге кеттилер. Эсиклери киртли, Бир кесеклер берген бос, уьйлерде бос турадылар, жилищно-коммунальный нелерин тоьлейдилер, а былай бос турадылар. Онда коьшип кеткеннен себепли бизим школда балалар да азайган. 80-нши, 85-нши йылларда школада окыйтаган эди балалар. Бизим школда мен директор, завуч болып куллык эткенмен 55 йыл школда. 1262 бала бар эди мен куллык этетаган заманда. Буьгуьнги куьнде? А буьгуьнги куьнде 300-ден тегерен артык. Согадыр бизим халк шашыраган кайтарадан. Йыйылган халк кайтара шашылган. Кыралымыздынъ кери уяны кетип, аьелди асырап, балаларын окытып, оьзлери куллык этип, кыйын ерде болса да, кыйынлыкта болса. А онда да бос акша бермейди. Кыста, онда да сувыкта куллык этпеге керек болады. Сол да энди меним айтаягым, ногай халкы кайтара артына йыйылып, авылын толтырып, школаларымызды балалары толып, кайтарадан окып, алдынгы замандай болып, татымлык болып яшаганларын суьемен. Баалы йолдаслар, соьле сиз тынъладынъыз бизим белгили, айттырылган окытувшымыз болып 55 йыл школада аьрекетлеп келген Али Апасович Казанеевтинъ хабарлавын. Отты сенип тандыр сувыды, кайгы басып, куьлки кувылды. Ятып ятпайман, ойлап таппайман, бакты бизди неге айырды? Яс юрегинъ сенинъ сыгылды, яшав йолынъ бирден бувылды. Алды замансыз, бизден соравсыз, алды бакты яслай янынъды. Сыйыт эттирдинъ аьсирет анага, сыйыт эттирдинъ савлай авылга. Коьз яс кеппейди, эстен кетпейди, юрген шагынъ кувнап яшавга. Йымылдылар сенинъ коьзлеринъ, калтырады бетим коьгерип. Безгек бийледи, сени изледим, шалынгандай коьрип соьзлеринъ. Уьш ян сага термилип калды, кара шашым бирден агарды. Кайда барайым, кайдан табайым саьбийлерге сендей атады? Оькинишли кеттинъ яшавдан, айырылып калдым таявдан. Куьйдим ишимнен, сенинъ уьшин мен каргыр эдим, соьйле, каяда? Куьйдим ишимнен, сенинъ уьшин мен каргыр эдим, соьйле, каяда? Каргыр эдим, соьйле, каяда? Баалы йолдаслар, соны ман бизим буьгуьнги радио беруьвимиз сонъына келди. Яхшылык пан калынъыз.